لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: yang ketujuh. Waba'du qala, yang ketujuh ialah si hamba itu menghindarkan dirinya dari perkara yang berdosa, zahir dan batin, dan jauhkan anggotanya membuat perkara yang berdosa. Dengan itu dapatlah hatinya itu kurniaan Allah dan juga anggotanya dalam dunia ini dan yang disediakan untuknya di akhirat nanti. Kita berharap semoga Allah memberi kita sifat ini dan membuang dari hati kita segala hawa nafsu keduniaan semata-mata. Yang ke-8 ialah si hamba itu hendaklah jangan membebani seseorang sama ada berat atau ringan. Sebaliknya, ia hendaklah membuang beban yang ditanggung oleh seseorang itu sama ada ia meminta atau tidak. Sebenarnya ini adalah satu kemuliaan yang diberi Allah kepada si hambanya. Dan ini juga memberi kekuatan kepada dia untuk menasihati orang-orang lain supaya membuat yang baik dan melarang membuat yang jahat. Ini adalah satu kemuliaan bagi si hamba Allah. Pada peringkat ini, seluruh makhluk ini dipandang sama sahaja. Dalam peringkat ini, si hamba itu akan dijadikan oleh Allah hatinya tidak memerlukan apa-apa, dan ia berpegang teguh dan menyerah kepada Allah sahaja. Allah tidak akan menaikkan pangkat seseorang itu di sisinya jika ia masih terikat erat kepada kehendak hawa nafsu keduniaan semata-mata. Pada pandangan orang yang mencapai peringkat ini, semua makhluk ini adalah sama sahaja dan mempunyai hak yang sama. Inilah pintu kemuliaan bagi si mukmin dan orang-orang yang saleh. Dan inilah pintu yang sangat hampir kepada ikhlas. Sifat yang ke-9 ialah si hamba itu tidak berharap kepada manusia dan tidak juga terasa dalam hatinya hendakkan apa yang ada pada mereka. Oleh itu, ini sebenarnya ialah sifat yang mulia. Ia tidak perlu apa-apa. Inilah kebaikan yang besar, keyakinan dan pergantungan yang erat pada Allah. Inilah satu pintu daripada pintu-pintu tawakal kepada Allah yang membolehkan seseorang itu takut kepadanya
Dan ini menunjukkan kesempurnaan amalan agamanya. Dan ini juga tanda perdampingan yang terus langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sifat yang ke-10 ialah merendahkan diri, yaitu tidak berbangga-bangga dan membesarkan diri. Dengan sifat ini, makam atau peringkat seseorang hamba itu akan dipertinggikan dan dipermuliakan Allah. Dia disempurnakan pada sisi Allah dan pada pandangan manusia juga. Dia diberi kuasa mendapatkan kehendaknya dalam hal urusan dunia dan akhirat. Inilah sifat yang berupa seluruh akar dan ranting bagi pokok kesempurnaan taat kepada Allah. Dan ini juga menolong menaikkan si hamba itu ke peringkat maqam, yakni stesen orang-orang yang saleh, yang redha dengan Allah dalam kesusahan dan kesenangan, dan inilah kesempurnaan wara'. Kemudian kata musannif dalam keadaan merendahkan diri. Alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-78. Dan kita sedang membincangkan 10 sifat yang menjadi kayu pengukur. Ya. 10 sifat yang boleh menjadi kayu pengukur bagi melihat tahap kerohanian kita. Ya. Bagi melihat tahap rohaniah kita. Seperti mana yang telah kita bincangkan. Kadang-kadang umur kita tua, tapi rohaniah kita kanak-kanak. Kadang-kadang umur kita tua, tapi rohaniah kita masih bayi. Atau kadang-kadang umur kita sudah tua, tetapi rohaniah kita masih buta. Ya. Nah, itu dia punya apa? Itu dia punya falsafah. Nah, justru yang sebaiknya adalah seiring. Dewasa rohaniah kita, dewasa jua jasmaniah kita. Ya. Meningkat umur kita, umur jasmaniah kita, meningkat juga umur rohaniah kita. Atau kata para ulama, lebih baik jika rohaniah kita lebih dahulu tuanya, dewasanya daripada jasmaniah kita. Ya. Nah, itu adalah falsafahnya. Jadi kayu pengukur, Maulana Mursyid kita rahimahullah ta'ala menggariskan 10 kayu ukur. Ya. Kita katakan kayu ukur majasnya untuk mengukur rohani kita. Untuk mengukur rohaniah kita. Atau untuk memeriksa tahap sedar diri kita. Di mana kita belajar sudah, sedar diri adalah kunci penting. Ya. Sedar diri adalah kunci penting atau syarat penting untuk Allah menerima diri kita. Nah, itu kita belajar sudah semua orang. Ya. Dalam arti kata yang lain, punca Allah menerima atau tidak diri kita terletak pada sedar diri kita. Ya, kita sedar diri siapa kita dan siapa Allah. Nah, itu antaranya. Ya, dan sedar diri itu nantinya menyebabkan kita tunduk tawaduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Jadi untuk sedar diri, untuk mengukur sedar diri kita, nah, 10 sifat ini juga ya, boleh digunakan. Ya. Dan yang lain untuk mencapai matlamat kerohanian. Kayu pengukur ini juga, 10 sifat ini juga boleh digunakan sebagai pengukur untuk melihat pencapaian matlamat kerohanian kita. Untuk melihat kita mencapai atau tidak matlamat kerohanian. Nah, adapun matlamat kerohanian itu adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebelum kita kembali kepada Allah, kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan itu menjadi matlamat kerohanian, matlamat semua rohaniah orang-orang yang beriman. Jelas kan? Nah.
Jadi syukur alhamdulillah kita dibentangkan oleh Maulana Mursyid kita 10 sifat yang kita tafsirkan dengan 10 sifat sebagai kayu pengukur. Nah, ukurlah diri kita. Ya. Sekarang, bermula kita belum kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ukurlah. Ukur tahap kerohanian kita buruk atau baik. Ukur tahap kesedaran atau tahap sedar diri kita betul atau salah. Ukur tahap pencapaian kerohanian kita dekat ataupun masih jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah itu. Dan kita telah pun berbincang sifat pertama, sifat kedua, sifat ketiga, sifat keempat, sifat kelima dan sifat keenam. Sampai kemarin kita membincang sampai sifat yang keenam. Ya, mudah-mudahan menjadi ilmu, menjadi pelajaran kepada kita, menjadi motivasi yang baik kepada kita untuk memperbaiki rohaniah dan jasmaniah kita. Ya, supaya berbetulan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Berbetulan dengan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan kita hamba yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekarang kita masuk kepada sifat yang ketujuh. Kata musannif rahimahullah taala, yang ketujuh ialah si hamba itu sifat yang ketujuh ialah si hamba itu menghindarkan dirinya dari perkara yang berdosa. Nah, itu sifat yang ketujuh. Dalam arti kata yang lain, ukur rohani kita dengan sifat yang ketujuh ini, kita orang yang menghindarkan diri dari dosa atau tidak. Nah, kita belajar sudah dosa itu ada dua bentuknya. Dosa jasmaniyah, dosa rohaniyah. Dosa rohaniyah lebih besar, lebih mudarat daripada dosa jasmaniyah. Ya. Dosa rohaniyah itu terdiri dari sifat-sifat mazmumah. Dan nantinya akan dimanifestasikan, dijelmakan pada tingkah laku kita. Dijelmakan pada jasmaniah kita. Nah, jika jasmaniah kita melakukan perkara yang salah, ya, secara sengaja, nah di situ menunjukkan rohaniah kita juga ada ataupun mempunyai sifat-sifat yang tidak betul. Gitu kan? Nah. Jadi sifat yang ketujuh ialah si hamba itu menghindarkan ay menjauhkan. Menghindarkan ay menjauhkan dirinya dari perkara yang berdosa. Nah, ini kayu pengukur yang ketujuh. Ya, lihat saja, perhatikan diri kita, rohaniah dan jasmaniah kita. Apakah cenderung melakukan perkara yang berdosa ataupun cenderung kepada perkara kebajikan seperti yang kita sebutkan kemarin. Ya. Nah, jika cenderung kepada melakukan perkara yang kebajikan, nah maka mudah-mudahan termasuk kita orang yang hamba yang mencegah dirinya daripada melakukan perkara berdosa. Itu kan? Kerana menghindarkan dirinya dari perkara berdosa itu merupakan sifat penting dan kayu ukur yang penting. Nah, jika kita bergelumang dengan dosa saja, macam mana kita mau ukur, gitu kan? Pagi berdosa, petang berdosa, malam berdosa, tengah malam berdosa lagi. Dan pagi berdosa, malam berdosa, petang berdosa, macam-macam dosa. Kan? Lepas itu kita mau ukur dengan apa? Kerana kita dipenuhi dengan dosa. Nah, kita tidak sempat mengukur, gitu kan? Zahir dan batin. Zahir ay rohani, zahir ay jasmaniyah, batin ay rohaniyah. Nah, ukur diri kita, ukur rohaniah dan jasmaniah kita tentang perkara yang berdosa.
Adakah rohaniah kita masih terlibat dengan perkara yang berdosa? Nah, begitu juga jasmaniah kita terlibat dengan perkara yang berdosa. Nah, ini perlu diukur. Setiap hari, bahkan kata ulama setiap masa. Ya. Mengambil pengajaran daripada sahabat-sahabat baginda Nabi SAW selain daripada Nabi, ya. Pengajaran daripada sahabat-sahabat baginda Nabi antaranya adalah Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Menurut riwayat istrinya Zainab mengatakan bahawa Umar tidak akan tidur melainkan di rotan-rotan badannya. Umar tidak akan tidur. Umar ketika dia menjadi khalifah, Sayyidina Umar, nah dia tidak akan tidur melainkan di rotan-rotan badan. Orang bertanya, "Wahai khalifah, istrimu memberitahu kami bahawa engkau merotan-rotan badanmu sebelum kau tidur." Maka Umar menjawab, "Ya." "Kenapa, wahai khalifah?" "Karena aku menghisap diriku, perbuatan dosa apa yang kulakukan pada hari ini, secara jasmaniah maupun secara rohaniah." Nah, begitu bang. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Jadi ketika kira-kira dia mau tidur saja, mau terlelap saja, rotan belakangnya. Jaga lagi, muhasabah lagi. Nah, di mana ada dosa? Rohaniahku melakukan dosa apa ini hari? Nah, habis dia muhasabah rohaniahnya, dia muhasabah jasmaniahnya. Ya, ketika mau tertidur, rotan lagi di belakangnya. Sedar lagi. Muhasabah lagi dosa apa? Tanganku, kakiku, mataku, telingaku. Semua. Gitu. Nah, sampai dia merasakan selesai semuanya. Sambil meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan bertaubat. Nah, kemudian baru dia tidur. Fahamkah? Nah, itu kaedahnya. Bukan letak-letak gaib terus. Kan? Nah, apalagi mengenang, memikirkan, melihat dosa pun tidak. Syok saja kan. Oh, syok. Ini hari aku dapat mengurat Yana. Syok saja. Ini hari aku dapat telefon sama Mira. Aku dapat mengatakan kepadanya, I love you. Kan? Syok saja. Itu syok saja. Muhasabah. Faham tak? Jadi katanya yang ketujuh ialah si hamba itu menghindarkan dirinya dari perkara yang berdosa, zahir dan batin. Zahir jasmaniah, zahir ay jasmaniah, batin ay rohaniah. Berarti menghindarkan dosa daripada menghindarkan keterlibatan rohaniah dan jasmaniah kita dengan dosa. Nah itu. Faham tak? Nah, macam mana dosa jasmaniah? Faz, cuba cerita macam mana dosa jasmaniah. Nak kasih contoh. Kau ni, itu contoh yang dikasihnya. Betul bah? Tapi lebih dekat dengan orang perempuan apa? Dosa jasmaniah. Pandai pun. Nah, mengumpat. Buka sembang saja mengumpat orang itu, mengumpat orang ini misalnya. Kan? Nah, itu dosa jasmaniah. Nah, Mimi, dosa rohaniah macam mana? Tidak dengar, bang. Sombong, riak, nah itu dosa-dosa jasmaniah. Dosa-dosa rohaniah, sorry. Ya? Nah, sekurang-kurangnya kita paham gitu, bah. Dan jauhkan anggotanya membuat perkara yang berdosa. Nah, itu termasuk jasmaniah tadi. Jangan Mizi, pegang-pegang punggung orang perempuan, jangan. Kecuali isterimu saja. Nah, aku nasihat saja Mizi. Bukan aku mengatakan kau, bah. Kau jauh tidak seperti itu. Kau adalah seorang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Ya, aku nasihatkan saja. Nah, dan jauhkan anggotanya membuat perkara yang berdosa. Jadi, menjaga anggota kita daripada terlibat dengan perkara yang berdosa. Nah, itu sebahagian daripada pengukurannya. Bahagian daripada alat ukur untuk melihat rohaniah kita. Nah, jika kita mudah-mudah saja terlibat dengan perkara yang namanya dosa, mata, telinga, tangan, kaki kita,
mudah-mudah saja terlibat dengan perkara berdosa, nah itu berarti rohaniah kita sangat-sangat gelap. Ini kan rohaniah kita sangat-sangat kotor. Nah, begitu. Sama ada kotor itu dengan nama syirikkah, kotor itu dengan nama nifakkah, kotor itu dengan nama fasikkah. Yang pasti ia adalah kotor. Ia adalah kotoran, ya, yang menyebabkan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Dengan itu dapatlah hatinya itu kurniaan Allah. Nah, dengan menjaga, dengan itu isim isyarah. Ada faktanya. Maka faktanya adalah menghindarkan diri dari berdosa. Dengan itu faktanya menghindarkan diri dari perkara yang berdosa. Nah, diri itu termasuk rohaniah dan jasmaniah sudah. Dengan itu menghindarkan diri daripada perkara yang berdosa, rohaniah dan jasmaniah. Dapatlah hatinya rasa dan perasaannya. Dapatlah hatinya itu kurniaan Allah. Nah, Allah akan mengurniakan ke dalam hatinya rasa bahagia, rasa tenang, rasa seronok dalam mengenang Allah Subhanahu wa taala, rasa indah hidup dalam mengamalkan syariat Allah Subhanahu wa taala, rasa bahagia berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak berbimbang dengan dunia dan sebagainya. Nah, itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala yang akan dicampakkan ke dalam hati, yang kita sebutkan sebagai rasa dan perasaan. Nah, ini nanti berbeza dengan orang yang berbimbang dengan dunia, rakus dengan dunia, kelam kabut dengan dunia. Nah, otaknya, pikirannya, hatinya penuh dengan dunia. Kan? Langsung tidak peduli hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hidup mencari keseronokan saja. Ya, tidak pernah fikir bagaimana mau bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala. Nanti disoal oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari hisab dan sebagainya. Tidak dia fikir, dia tidak akan fikir. Yang dia fikir esok mau makan apa, mau pakai apa, mau guna apa, mau jumpa siapa, mau tipu siapa, mau bohong siapa. Nah, itu saja yang dia fikirkan. Paham tak? Nah, jadi dengan itu, yakni dengan menghindarkan diri kita daripada perkara yang berdosa, dapatlah hatinya itu kurniaan Allah. Allah akan mengurniakan rasa bahagia, rasa damai dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam hatinya, dalam rasa dan perasaannya. Dan juga anggotanya, begitu juga Allah memberi rahmat kepada anggotanya. Ya, anggota jasmaniahnya. Allah mengurniakan rahmat kepada anggotanya. Allah mengurniakan rahmat kepada jasmaniahnya. Dalam dunia ini, macam mana Allah mengurniakan rahmat? Nah, mata kita terpelihara, telinga kita terpelihara, seluruh anggota kita terpelihara daripada perkara yang berdosa. Nah, begitu. Bahkan seluruh anggota kita cenderung untuk melakukan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh anggota kita cenderung untuk mendirikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Seluruh anggota kita cenderung untuk melakukan kebaikan-kebaikan sesuai dengan tuntutan agama kita. Luzumul ihsan fi kulli makanin wa zamanin. Jelas kan? Nah, begitu. Dalam arti kata yang lain, ada juga para ulama memberikan komentar, ringan hati untuk berbuat kebaikan. Jadi bagus kan kalau ringan hati untuk berbuat kebaikan. Berarti berat hati untuk berbuat kejahatan. Yang menjadi masalah, ringan hati untuk berbuat kejahatan. Berat hati untuk berbuat kebaikan. Padahal Walid suruh buat baik saja, bukan Walid suruh buat jahat, Pak. Susah mau buat. Berat sungguh hati. Payah. Terpaksa berbohong-bohong dan sebagainya. Kenapa? Jawapannya mudah saja. Rohaniah gelap. Rohaniah kita kotor. Ya. Paham tak?
Dan katanya, dan yang disediakan untuknya di akhirat nanti. Nah, di dunia Allah Subhanahu wa taala memasukkan dalam rasa dan perasaannya kebahagiaan, kedamaian, ketenangan, tidak berbimbang dengan dunia. Dan Allah memberi rahmat kepada anggotanya, tidak cenderung kepada kesalahan-kesalahan dan dosa. Nah, itu di dunia. Dan yang di akhirat nanti disediakan untuknya apa? Syurga. Disediakan untuknya kenikmatan-kenikmatan yang sesuai dengan penempatan syurganya seperti mana Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Wabashiril ladina amanu wa 'amilus shalihat. Berilah berita gembira wahai Muhammad kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Annalahum, bahwa bagi mereka jannatun, syurga, tajri min tahtihal anhar, yang mengalir beberapa sungai di bawahnya. Wabashiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha, semua mereka akan diberi rezeki di dalamnya, min samaratir rizqa, daripada buah-buahan syurga. Kullama ruziqu minha min samaratir rizqa. Nah, itu semua merupakan nikmat di hari akhirat, di dalam syurga. Nah, itu disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang menghindarkan dirinya dari perkara berdosa di dunia. Nah, Masya Allah. Tidak percayakah? Tidak yakinkah? Nah, itu terserah kita. Allah Subhanahu wa taala menyebutnya di dalam Al-Quran pada banyak tempat sebagai motivasi kepada kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan, melakukan ketaatan-ketaatan, meninggalkan perkara-perkara yang berdosa. Nah, begitu. Kemudian terserah kita. Jika kita masih buruk, nah nanti kita terima di hari akhirat kelak keburukan yang kita lakukan. Nah, jika kita berubah kepada kebaikan, moga-moga nanti kita selamat di hari akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata musannif, kita berharap katanya. Nah, ini kata musannif, kita, nah termasuk kita semua. Kita berharap semoga Allah memberi kita sifat ini. Ya, kita berharap. Dan sesungguhnya kita berharap Allah memberi kita sifat ini. Nah, Walid berharap Allah memberikan Walid sifat ini. Dan Walid berharap Allah memberikan kepada kita semua sifat ini. Orang-orang yang menuntut ilmu, orang-orang yang belajar, orang-orang yang cenderung untuk memahami Allah Subhanahu wa taala, memahami agama, memahami diri sendiri. Nah, ini orang-orang yang belajar, ya. Allah menganugerahkan kepada kita sifat ini. Membuang dari hati kita, dan Allah membuang daripada hati kita segala hawa nafsu keduniaan semata-mata. Segala hawa nafsu yang menguasai rohaniah dan jasmaniah kita, yang cenderung kepada keduniaan. Ya, cenderung kepada keduniaan artinya cenderung kepada kepuasan diri yang tidak pernah habis, tidak pernah tercapai. Ya, kepuasan diri tidak pernah habis. Kepuasan diri tidak pernah tercapai. Fahamkah Bakil? Nah, itu kecenderungan kita selalunya. Jadi, mudah-mudahan doa mursyid kita barakah dan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita seperti mana yang diharapkan. Ya, Allah memberi kita sifat ini. Apa sifatnya? Menghindarkan diri dari para perkara yang berdosa, itu sifatnya, ya. Dan Allah membuang dari hati kita. Allah membuang daripada rasa dan perasaan kita segala hawa nafsu, segala kecenderungan kepada hawa nafsu keduniaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah semata-mata. Ya. Segala kecenderungan hawa nafsu keduniaan ai sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu maksud keduniaan di sini. Keduniaan ai sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan selepas ini semuanya menghubungkan kita dengan Allah. Makankah, minumkah, tidurkah, kerjakah, buat apapun, nah semua menghubungkan kita dengan Allah. Ya, bersosialisasikah, berekonomikah, berpolitikkah, nah apapun semuanya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan menjauhkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas Lina? Nah, okey. Kemudian kata musannif yang ke-8 ai sifat yang ke-8
ialah si hamba itu hendaklah jangan membebani seseorang sama ada berat atau ringan. Nah, sifat yang ke-8, kayu pengukur yang ke-8 yang perlu kita gunakan untuk mengukur tiga keadaan kita. Pertama, keadaan rohaniah kita ulang sebut saja. Yang kedua, keadaan sedar diri kita, tahap sedar diri kita. Dan yang ketiga, tahap pencapaian matlamat kerohanian kita, yaitu sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Masih jauh atau masih dekat. Nah, kayu pengukur yang ke-8 adalah si hamba itu hendaklah jangan membebani seseorang sama ada berat atau ringan. Membebani ay menyusahkan. Nah, seseorang hamba itu ya jangan membebani ay menyusahkan seseorang sama ada berat ataupun ringan. Nah, itu maksudnya, membebani. Dalam arti kata yang lain, nah, jangan kita jadi orang yang menyusahkan orang lain. Sebaliknya, kita jadi orang yang memudahkan dan menyenangkan orang lain. Nah, begitu. Kenapa? Karena itu adalah sifat baginda Nabi kita, sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, apapun keadaan yang boleh menyenangkan orang lain, apalagi orang yang orang yang berkhidmat kepada kita kah? Orang yang memberi manfaat kepada kita kah? Nah, seperti guru-guru kita kah? Ibu bapa kita kah? Ya. Apalagi saudara mara kita kah? Rakan-rakan kita kah? Yang memberi khidmat kepada kita kah? Atau memberi manfaat kepada kita kah? Nah, itu. Ya, lebih-lebih lagi. Jangan kita memberi bebanan. Ya, memberi bebanan, memberi kepayahan kepada mereka. Fahamkah itu? Ya. Nah, seseorang itu majhul bunyinya, bukan ma'ruf. Nah, majhul artinya tidak ditentukan siapa-siapa. Ya. Tetapi tetap orang. Bahkan kalau mau tambah bukan orang saja, sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala, jangan kita kasihkan mereka bebanan. Kasihkan mereka kepayahan dan sebagainya. Paham tak? Nah, sampai-sampai diajar dalam sunnah. Nah, kalau kita mau bunuh haiwan, bunuh terus, jangan kita seksa-seksa dia. Paham tak? Nah, menyeksa haiwan itu termasuk bebanan. Tahu tak? Mau bunuh terus saja. Apa? Tikus kah? Apakah yang boleh dibunuh? Ya kan? Nah, mau bunuh terus. Jangan kau cekik lehernya, kau gantung kasih dia menggelepar di situ. Jangan. Kau mau bunuh terus bangkit. Nah, kau pun selalu buat itu. Kau pun psikopat juga, Pak. Syok tengok binatang yang terseksa. Sekarang, Pak, sikit hari lagi kau mula seksa orang pula, Pak. Jadi aku mau kasih tahu Mira ini. Mizi, kita kasih tahu Mira, Mizi. Takut nanti diseksanya Mira. Okey, Pak. Hendaklah jangan membebani seseorang sama ada berat atau ringan. Beban itu, memberi kepayahan itu sama ada berat ataupun ringan. Nah, jangan. Kalau macam itu, Walid jangan bagi kami tugasan. Walid selalu memberatkan kami dengan tugasan. Nah, kamu orang akan komplain begitu kan? Betul kan? Nah, kalau Walid tidak kasih kamu orang bebanan tugasan, kamu orang bodoh terus, Pak. Nah, mana kau mau? Bodoh terus atau sedikit alim? Mana yang kamu orang mau? Sedikit alim kan? Nah, kalau bodoh terus tidak mau kah? Nah, kamu orang sendiri sedar. Jadi tugasan itu bertujuan supaya kamu orang berkembang ilmunya, gitu kan? Nah, karena itu apabila Walid perintahkan buat tugasan, buat. Bilang 2 hari, 2 hari. Jangan 2 bulan. Bilang 2 hari, sampai sekarang 2 bulan sudah. Tidak ada seorang pun yang datang membentangkan tugasan. Nah, jadi apa? Satu, bohong. Kan? Nah, nombor 2, membebankan. Nah, nanti ku kasih lagi tugasan, terbeban lagi. Bilang Walid yang memberi kami beban. Nah, bilang Syekh Abdul Qadir Jalani, bilang jangan kasih beban. Nah, pandai kamu orang, namanya belajar. Nah, itu pun Walid masih kurang bebannya. Berbanding Walid belajar dulu. Tahu kah? Walid belajar dulu 1 hari 17 tugasan.
Nah, setiap tugasan perlu dibentangkan secara rambang, tahu tak? Datang dalam kelas syekh akan tunjuk saja. Kau bentang kemarin belajar apa? Kau bentang kemarin belajar apa? Nah, rambang saja dia tunjuk. Nah, itu Walid. Satu hari 17 kitab yang kami berbincang, bermuzakarah. Nah, 17 itulah perlu dibentangkan. Tahu tak? Nah, kamu orang belum sampai tahap itu. Baru sikit-sikit saja. Tapi akan sampai ke tahap itu. Nah, nanti kalau sampai ke tahap itu, kamu orang pakailah ini. Syekh Abdul Qadir Jalani kasih tahu dalam syarahan yang ke-77. Kan? Bilangnya jangan kasih beban. Kamu pakailah ini. Okey. Si hamba itu hendaklah jangan membebani seseorang sama ada berat atau ringan. Ini terkait ada hadis, kan? Ada hadis Nabi SAW. Sesiapa yang meringankan beban manusia yang banyak, maka dia mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti ganjaran para salihin, syuhada, siddiqin. Nah, sahabat bertanya, bagaimana contohnya wahai Rasulullah? Maka Rasulullah SAW mengatakan, sekurang-kurangnya kau buang duri di jalan. Ya. Takut bimbang duri ini mencederakan orang lain. Nah, kau pun ambil buang duri itu, bersihkan jalan. Nah, itu juga termasuk apa? Tidak membebani orang lain. Termasuk. Nah, apalagi secara individu, secara kelompok. Ya kan? Kau tidak membebankan ayah ibumu. Kau tidak membebankan gurumu. Ya. Dengan bebanan-bebanan yang tidak sewajarnya. Nah, itu berarti kita sudah tidak membebani ataupun kita sudah membebaskan orang lain ataupun individu itu daripada beban yang berat atau ringan. Nah, itu sekurang-kurangnya. Paham tak? Sebaliknya, ia hendaklah membuang beban yang ditanggung oleh seseorang itu sama ada ia meminta atau tidak. Sebaliknya, ya, kita hendaklah membuang beban yang ditanggung oleh seseorang itu sama ada ia minta atau tidak. Sama ada dia minta ataupun tidak. Kita tolong meringankan beban. Nah, itu. Nah, itulah sebabnya kenapa Walid pukul 3-4 pagi pun tidak tidur. Kasih ubat orang. Kurang-kurangnya jadi kebajikan meringankan beban orang lain. Ya. Nah, sekarang rantau pula terlibat jadi bomo Melayu sedunia. Nah, dia pun pukul 4 pagi tidak tidur sama macam Walid juga. 4 pagi, 5 pagi. Pakcik Zaki pun serupa juga. Nah, jadi apa? Jadi sekurang-kurangnya kami bertindak meringankan beban orang lain. Nah, mudah-mudahan. Sebenarnya ini adalah satu kemuliaan yang diberi Allah kepada si hamba, katanya. Jika ada pada kita sifat ini, ya. Jika ada pada kita sifat ini. Sifat apa? Meringankan beban orang lain. Nah, jika ada pada kita sifat ini, nah katanya ini sebenarnya ini adalah satu kemuliaan yang diberi Allah kepada si hambanya. Berarti kita sedang berada di posisi mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Walid ulang ayatnya. Jika sifat ini ada pada diri kita. Jika sifat ini ada pada diri kita. Ini tanpa syarat, ya. Fahamkah? Kita meringankan beban orang lain tanpa syarat. Faham gitu, ya? Nah, jika kita mengurangkan beban orang lain dengan syarat, nah tidak termasuk dalam hal ini. Ya. Jadi Walid tambahkan perkataan tanpa syarat itu supaya kita faham. Kenapa? Kerana tanpa syarat itulah keikhlasan. Itu kan? Tanpa syarat itulah keikhlasan. Jika dengan syarat, maka itu luar daripada keikhlasan. Nah, aku boleh tolong kau dengan syarat kau bayarku 200. Nah, itu berarti luar daripada keikhlasan. Itu kerja, itu pekerjaan dan sebagainya. Faham tak? Nah, ini tanpa syarat. Aku menolong, membantumu, memudahkan urusanmu dan sebagainya, begitu begini, tanpa syarat. Nah, itulah keikhlasan. Dan itulah yang terkait dengan kemuliaan yang disebutkan oleh musannif tadi. Ya. Sehingga katanya sebenarnya ini adalah satu kemuliaan. Kemuliaan apa? Kemuliaan yang dianugerahkan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada si hambanya yang memiliki sifat itu.
Nah, itu maksudnya. Jadi kita sedaya upaya belajar untuk menjadi apa? Untuk menjadi orang yang tidak membebani orang lain. Atau menjadi orang yang membebaskan atau menolong, memudahkan bebanan yang ditanggung oleh orang lain. Nah, sisi lain para ulama mengatakan memudahkan urusan orang lain. Nah, itu sisi lain. Ulama mengatakan begitu. Nah, di sana Allah memberikan kita kemuliaan. Itu adalah satu bentuk kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kata musannif, dan ini juga memberi kekuatan. Ini juga memberi kekuatan ai upaya. Kekuatan ai keupayaan. Dan ini juga memberi kekuatan ai keupayaan kepada dia. Ya, kepada dia. Siapa dia? Orang yang dia ai orang yang apa tadi? Orang yang mempunyai sifat menolong, membantu, meringankan beban orang lain. Nah, dia itu. Dan ini juga memberi kekuatan, ai keupayaan kepada dia, ai apa dhabit Mulina? Dia ai orang yang mempunyai sifat membantu orang lain, gitu kan? Untuk menasihati orang-orang lain. Nah, ini juga memberi keupayaan kepadanya untuk menasihati orang-orang lain. Nah, apa maksudnya di sana? Nah, jika dia mempunyai sifat itu, jika dia mempunyai sifat suka menolong orang lain, nah, dengan sifat itu, dia mempunyai keupayaan untuk menasihati orang lain, untuk menolong orang lain. Paham tak? Nah, kalau kau tidak suka menolong orang, lepas itu kau mau menasihat orang macam mana, bangkil? Kau pun kerja kencing orang saja. Nah, kemudian kau menasihat orang, jangan kencing, boleh tak? Paham tak? Nah, contohnya begitu, Pak. Jadi, jika kau adalah orang yang bagus, tidak kencing orang, nah, kau pun boleh menasihati orang, kau jangan kencing orang, tidak bagus. Gitu kan? Paham tak, bangkil? Nah, aku kasih kau paham, Pak. Kau mau menikah sudah. Okey. Dan ini juga memberi kekuatan ai keupayaan kepada dia, ai orang yang mempunyai sifat membantu orang lain, meringankan beban orang lain, untuk menasihati orang lain, untuk menasihati orang-orang lain, supaya membuat yang baik, ya, supaya membuat yang baik dan melarang membuat yang jahat. Nah, jadi contohnya seperti Walid sebutkan bangkil kita tadi, kan? Nah, bangkil ni dia suka membantu orang. Kan, dia jumpa orang, dia bantu. Dia sangat suka membantu orang. Nah, ketika itu dia mempunyai upaya untuk menasihati orang lain supaya membantu orang juga, gitu kan? Nah, jika dia pun tidak suka membantu orang, dia pun kencing-kencing orang saja. Kencing tahu tak? Kencing. Tahu tak? Tahu sudah, Pak. Dia pun suka kencing orang saja. Nah, ketika itu bagaimana dia mau menasihati orang lain supaya menolong orang lain, betul kan? Nah, begitu. Sedangkan menasihati itu perintah Allah Subhanahu wa taala, betul? Kan? Menasihati atau berpesan-pesan dengan takwa adalah perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan perintah kita. Betul kan? Nah, apa dalilnya, bangkil? Nah, kau pandai kata betul saja. Dalilnya apa? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Nah, itu dalilnya. Bertolong-tolonganlah kamu kepada perkara-perkara yang menjadi takwa, dan jangan bertolong-tolongan dalam perkara yang menjadi dosa. Nah, itu dalil kan? Nah. Jadi dalam perkara yang menjadi takwa, kita perlu bertolong-tolongan. Jadi termasuk di sana apa? Mengajak orang buat baik. Nah, begitu kan? Jangan sesekali kita mengajak orang buat jahat. Nah, sana ada awet, Pak. Jom kita mengorat. Astaghfirullahaladzim. Jangan, Pak, benda-benda macam ini. Kau dengar Ahmed? Dengarkan, Jung. Nah, kamu orang sekarang pakatan sulit 2 orang, Pak. Kau tahu, Pak, sudah.
Jangan. Nanti ku tangkap, ku kasih menikah terus. Kau mau kah, kau tidak mau kah, kau kasih menikah saja. Biarlah sengit kah, bengkok kah, ubi kayu kah, ubi keledek kah. Nah, kau kena menikah. Jangan main-main dengan anak dara orang. Okey. Ini katanya, ini adalah satu kemuliaan. Ini adalah satu kemuliaan bagi si hamba Allah. Bahkan apa? Bahkan ini. Apa ini? Isim isyarah di situ. Mengajak orang. Ya, mengajak orang untuk melakukan kebaikan. Mengajak orang untuk berbuat baik. Nah, itu satu kemuliaan bagi si hamba Allah itu. Nah, itu satu tanda Allah memuliakan kita. Nah, itu. Faham tak? Nah, mengajak orang berbuat baik, nah itu satu kemuliaan, satu tanda kemuliaan diberikan oleh Allah SWT kepada kita. Faham tak? Nah, justru itu jangan kau mengajak buat jahat. Bila kau mengajak orang berbuat jahat, berarti itu satu tanda kehinaan. Faham tak? Yang Allah SWT berikan kepada kita. Jelas? Nah. Jadi jangan ajak orang buat jahat. Kalaupun perlu mau jahat, kena jahat juga. Tidak jahat tidak boleh kau seorang saja. Jangan kau ajak-ajak orang lain. Itu kan? Nah, itu pun jika mungkin. Mana ada perlu buat jahat? Adakah? Tidak ada kan? Nah, yang ada perlu buat baik saja. Jahat tidak ada. Jelaskah? Nah, tapi kenapa manusia suka pilih berbuat jahat? Nah, jawapannya mudah saja. Kita jawab sudah di awal tadi. Kerana rohaniahnya kotor. Implikasi daripada rohaniah yang kotor itu akan menyebabkan jasmaniahnya juga bertindak kotor. Faham tak? Nah, begitu. Ada dalilnya kah? Ya. Apa? Nabi SAW bersabda, dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika elok daging itu, maka eloklah seluruh jasadnya. Eloklah jasmaniahnya. Eloklah anggota badan. Jika buruk daging itu, maka berlaku buruklah kepada seluruh anggota badannya. Dan daging itu adalah hati. Hati itu adalah rohaniah. Ya kan? Nah, artinya apa? Jika elok rohaniah, berarti eloklah jasmaniah. Jika buruknya rohaniah, jasmaniah kita, berarti buruklah rohaniah kita. Nah, jelas sudah baginda Nabi SAW memberitahu kita 1400 tahun yang lalu. Jelas? Kemudian kata musannif, pada peringkat ini, seluruh makhluk ini dipandang sama sahaja. Ya. Pada peringkat ini, nah peringkat ini peringkat apa? Peringkat tidak membebani. Ya. Menjadi baik, menjadi manusia, menjadi hamba yang tidak membebani orang lain atau makhluk lain. Ya. Bahkan memudahkan, membantu urusan orang lain maupun makhluk lain. Meringankan beban mereka. Maksudnya begitu. Nah, katanya pada peringkat ini, seluruh makhluk ini dipandang sama sahaja. Nah, pada peringkat ini, Allah akan mencampakkan, memasukkan ke dalam pandangan, ya, memasukkan ke dalam pandangan. Nah, pandangan di sini disebut basirah. Nah, dhabit dulu. Istilah ini nanti kita gunakan secara meluas. Ya. Pada peringkat ini, seluruh makhluk itu dipandang, ay basirah. Istilahnya adalah basirah, ya. Dipandang sama sahaja. Nah, maksudnya apa? Maksudnya Allah akan mencampakkan ke dalam diri kita rasa dan perasaan timbang rasa kepada sesama makhluk. Bukan saja manusia, bahkan sesama makhluk. Termasuk jin, termasuk haiwan, termasuk tumbuh-tumbuhan dan segalanya dalam pengetahuan kita. Faham tak? Nah. Kamu orang jangan pelik bah bila jin datang minta diubat-ubatkan. Kenapa? Karena mereka pun makhluk Allah Subhanahu wa taala juga. Faham tak? Nah, begitu. Mizi, kau pernah tengok Walid mengubat jin? Pernah tengok? Nah, rantau sebagai bomo Melayu sedunia, daftar sudah dia. Jadi dia selalu saja tengok Walid mengubat jin.
Datang kasih tahu sakit, minta tolong diobatkan, begitu, begini. Nah, selalu saja. Kamu orang maukah ilmu itu? Siapa di antara kamu orang yang mau ilmu itu? Maukah? Mau betul? Nah, mau cakap mau, aku ajarkan, bah. Nah, ya kenapa tidak mau cakap? Nah, jadi kalau mau belajar kasih betul. Sampai masanya aku ajar semua orang. Nah, ilmu Allah apa bukan ilmuku? Ku ajar semua orang. Tapi jangan jadi bomo. Jangan jadi bomoh. Jangan jadi dukun. Mau jadi apa? Membantu sesama makhluk. Membantu sesama mukmin. Begitu, Pak? Okey. Dalam peringkat ini, lagi ulang ayatnya. Dalam peringkat ini, si hamba itu akan dijadikan oleh Allah, hatinya tidak memerlukan apa-apa dan ia berpegang teguh dan menyerah kepada Allah sahaja. Masya Allah, ini yang kita mahu sebenarnya. Ya. Nah, jika sampai begitu, bah, kita sampai di posisi kita memandang semua makhluk sama saja. Ya, semua makhluk perlu kepada pertolongan, perlu kepada bantuan antara satu sama lain. Nah, jika kita memandang begitu, nah ini satu peringkat. Ya, ini satu peringkat. Dan pada peringkat ini katanya, si hamba itu akan dijadikan oleh Allah. Allah akan menjadikan hatinya si hamba itu, ya, hatinya si hamba itu tidak memerlukan apa-apa dan ia berpegang teguh dan menyerah kepada Allah saja. Allah akan menjadikan si hamba itu tidak perlukan apa-apa pun. Ya. Allah jadikan kepada si hamba itu tidak perlukan apa-apa pun. Apa maksud tidak perlukan apa-apa? Nah, tidak berbimbang dia dengan dunia. Tidak rakus dia dengan dunia. Tidak berebut dia dengan dunia. Memadai saja. Ya. Asal saja menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, nah memadai saja. Faham tak? Nah, itu keadaannya. Allah akan campakkan rasa dan perasaan itu ke dalam hati hambanya yang di posisi kita sebutkan ini, di peringkat yang kita sebutkan ini. Sehingga dia tidak berbimbang dengan dunia. Ketika orang lain bimbang itu, bimbang ini, bimbang itu, bimbang ini, dia tidak bimbang dengan dunia. Yang dia bimbang, takut Allah Subhanahu wa taala tidak menerima dirinya. Faham tak? Nah itu. Nah itu sepatutnya kan. Yang sepatutnya kita bimbang Allah tidak menerima diri kita. Bukan kita berbimbang dengan dunia yang sememangnya Allah Subhanahu wa taala sudah sediakan untuk kita. Betul kan? Ulang ayatnya. Dalam pada dalam pada peringkat ini, si hamba itu akan dijadikan oleh Allah hatinya. Berarti Allah menjadikan hatinya air rasa dan perasaannya kan. Nah, tidak memerlukan apa-apa. Dia tidak memerlukan apa-apa. Kenapa? Dia memadai saja dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak memerlukan apa-apa pun. Memadai, berarti dia bersikap memadai. Memadai itu apa? Istilahnya apa dalam sifat? Memadai, bersikap memadai, bersifat memadai apa? Zuhud, ya. Bersikap memadai zuhud. Nah itu. Dan ia berpegang teguh, dalam masa yang sama ia berpegang teguh. Nah, berpegang teguh itu terjemahan daripada i'tiqad, betul? Nah, berpegang teguh itu adalah terjemahan dari i'tiqad. I'tiqad bahasa Arab, bahasa Melayu berpegang teguh. Nah, berpegang teguh itu mesti ada ikatannya, simpulannya. Pada iman namanya tasdik. Pada Islam namanya niat. Pada ihsan namanya rasa, betul? Nah, itulah simpulannya, itulah ikatannya. Gitu, Pak. Dan ia berpegang teguh dan menyerah. Ia berpegang teguh iman kepada iman, Islam dan ihsan, ketiganya dhabit. Dan ia berpegang teguh kepada iman, Islam dan ihsan. Tiang agama itu. Dan menyerah kepada Allah sahaja. Dan dia menjadi orang yang menyerah kepada Allah. Nah, menyerah. Kadang-kadang perkataan tawakal diterjemahkan dengan menyerah juga, Pak. Menyerah diri. Bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan yang diterjemahkan adalah tawakal.
Nah, Allah menyebutnya, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang yang beriman, mereka hanya berserah diri kepada Allah, mereka hanya bertawakal kepada Allah, mereka hanya berhubung dengan Allah SWT. Nah, itu semua terjemahan, tafsiran daripada ayat yang kita bacakan. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Nah, jadi kita guna pakai saja di sana. Dan menyerah kepada Allah, artinya bertawakal hanya kepada Allah. Itu saja kan? Dan itu memang menjadi sifat orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, mereka hanya bertawakal kepada Allah. Mereka tidak bertawakal kepada makhluk manapun, benda apapun, hal dan perkara apapun. Ya kan? Sepenuhnya bertawakal kepada Allah SWT. Dan itu menjadi sifat bagi orang yang beriman. Jelas? Allah tidak akan menaikkan pangkat seseorang itu di sisinya. Nah, ini apa? Ini komentar, ya. Selepas kita mendapat fakta, nah ayat di bawah ini sebahagian daripada bentuk komentar. Allah tidak akan menaikkan pangkat seseorang hambanya. Allah tidak akan menaikkan pangkat. Nah, kita jarang menggunakan istilah pangkat. Apa istilahnya? Maqam, ya, maqam atau hal jasmaniyah, hal rohaniyah atau hal jasmaniyah. Nah, itu istilah lazim yang kita gunakan dan merupakan istilah ilmu. Allah tidak akan menaikkan pangkat ai maqam seseorang itu di sisinya, ya, menaikkan pangkat ai maqam. Nah, Walid mau tunjuk dalam bentuk diagram supaya kamu orang nampak, ya. Nah, kita berada di posisi ilmu. Nah, ini pertama. Jadi kemudian kita menaik. Nah, posisi kedua adalah sedar diri. Ya, kemudian kita menaik lagi. Nah, menaik lagi, posisi ketiga adalah Allah terima diri. Ya, dan akhir sekali kita naik adalah sempurna hubungan dengan Allah. Nah, ini keadaannya. Nah, jadi kita mau sebut apa di sana? Allah tidak akan menaikkan pangkat seseorang itu di sisinya. Nah, kenaikan pangkat itu akan berlaku di sini. Akan berlaku di antara Allah terima diri kita sehingga sempurna hubungan dengan Allah. Di sinilah kenaikan pangkat. Atau apa yang kita sebut sebagai maqam. Fahamkah? Ya? Boleh fahamkah ini? Jadi kita bermula di sini, sampai di sini kuncinya, ya. Ini kunci. Kunci untuk Allah terima diri kita adalah sedar diri. Jelas? Nah, apabila Allah menerima diri kita, jadi kenaikan maqam yang kita sebutkan tadi, Allah menaikkan pangkat, menaikkan pangkat. Nah, begini. Apabila kita berada di sini, maka di sinilah Allah akan menaikkan kita. Ini satu struktur, ya. Tapi struktur yang lebih jelas untuk dilihat adalah maqamat. Struktur maqamat. Nah, 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1. Nah, ini struktur maqamat. Jadi kita mungkin di sini saja sekarang. Awam pun belum tentu sempurna kita. Cuma boleh dikaitkan saja dengan awam. Karena kita niat belajar. Itu pun jika kita niat belajar. Ya, niat kita betul, niat kita benar belajar. Nah, mungkin saja kita berada di awam. Tapi mungkin kita bermain di antara garis ini sampai ke awam. Betul kan? Nah, sekejap di sini, sekejap jatuh di sini, sekejap naik balik di sini, jatuh lagi. Mungkin begitu kan? Ini hari niat kita betul semuanya. Cantik saja satu hari. Nah, kita berada di sini. Besok jatuh di sini pula, Pak. Lupa mau pikir belajar, pikir mau menikah pula. Niat berubah sudah. Nah, di sini jatuhnya. Jadi kita bermain di sini. Paham enggak? Nah, sehingga Allah Subhanahu wa taala terima diri kita, paham enggak? Nah, perlahan-lahan makam kita itu akan naik. Naik dan naik dan naik dan naik dan naik. Paham enggak? Nah, begitu, Pak. Sehingga sampai di paling tinggi siddiqin atau syuhada atau salihin, ya. Atau muqarrabin, atau muhafizin, atau tawabin, atau awam. Nah, itu paling rendah. Itu kan? Ini awam pun tidak kita. Kan? Dekat saja, dekat dengan ini, Pak. Ya. Kita di posisi ini. Nah, dekat dengan yang bawah ini.
Bukan dekat yang atas ini, bukan dekat dengan awam. Dekat dengan ikut nafsu. Dekat dengan ikut iblis. Dekat dengan syirkah. Dan dekat dengan kafir. Nah, perhatikan. Dan itu yang perlu ditakuti. Faham tak? Nah, kita takut kita sebenarnya bukan dekat dengan awam. Tapi kita sebenarnya dekat dengan hawa nafsu kita. Dekat dengan iblis. Dekat dengan syirkah atau dekat dengan kafir. Nah, ini yang perlu dibimbangi. Faham tak? Nah, ikut dekat dengan nafsu, ikut nafsu saja kita. Dekat dengan iblis, ikut iblis saja. Dekat dengan syirkah, kira mau syirik saja. Nah, dekat dengan kafir, tutup semua mata hati kita. Tidak nampak lagi kebenaran. Betul kan? Okey. Jadi katanya, Allah tidak akan menaikkan pangkat. Ya, seperti Walid tunjukkan tadi ya. Allah tidak akan menaikkan pangkat, ai maqam seseorang itu di sisinya dengan makna mencapai kehampiran, mencapai kesempurnaan hubungan dengannya. Nah, itu makna. Di sisinya ai mencapai kesempurnaan hubungan dengannya. Jika ia masih terikat, jika ia siapa? Ia setiap diri kita. Jika ia siapa? Ia setiap diri kita. Masih terikat erat kepada kehendak hawa nafsu keduniaan semata-mata. Nah, jika kita masih terikat erat, terikat teguh, ya, kepada kehendak, ai keinginan. Kehendak, ai keinginan. Kehendak diterjemahkan bagi iradah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adapun iradah hamba diterjemahkan dengan makna keinginan. Nah, Allah tidak akan menaikkan pangkat seseorang, pangkat ai maqam seseorang itu di sisinya jika ia masih terikat erat kepada kehendak ai keinginan hawa nafsu keduniaan semata-mata. Hawa nafsu keduniaan ai sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita masih terikat erat teguh, apa yang terikat? Rohaniah kita. Ya, akal dan hati kita terikat teguh dengan keduniaan, dengan hawa nafsu keduniaan. Nah, selagi itu kita tidak naik pangkat, Allah tidak akan menaikkan pangkat kita. Allah tidak akan menaikkan makam kita di sisinya. Tinggal kita macam itu saja, perasan-perasan sendiri saja kan. Nah, manusia ini banyak perasan. Perasan, apa maknanya Sheila? Rasa dan perasaan yang salah, nah itu perasan. Perasan dia sudah bagus. Perasan dia nanti masuk syurga sudah. Perasan dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sudah. Perasaan dia, semua malaikat puji dia. Perasaan dialah yang paling bagus. Nah, ini semua perasaan-perasaan yang berbahaya. Faham tak? Jadi jangan kita berada di perasaan. Kita perlu berada di kenyataan. Nah, itu. Adapun agama kita adalah kenyataan. Adapun yang diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam semuanya kenyataan, syariat kenyataan, tarikat kenyataan, hakikat kenyataan, makrifat kenyataan. Betul kan? Nah, tidak ada yang bersifat andaian, tidak ada yang bersifat mitos. Melainkan orang-orang jahil saja. Orang-orang yang jahil, nah mereka akan berandaian, mereka akan bermitos dan akhirnya mencetuskan, menjadikan mereka perasan. Paham tak? Nah, padahal ada kayu pengukurnya semua. Yang boleh diukur, betul atau tidak betul. Indikatornya ada. Sama saja seperti kita sebut di sini. Nah, indikator kepada sedar diri adalah ilmu. Betul? Indikator kepada Allah terima diri adalah sedar diri. Indikator kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT adalah Allah Ta'ala terima diri. Nah, jika Allah tidak menerima dirimu, mana mungkin sempurna kau akan sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT. Mana mungkin? Betul kan? Nah, jika kau tidak sedar diri, mana mungkin Allah menerima dirimu? Betul? Nah, jika kau tidak punya ilmu, mana mungkin kau akan sampai kepada sedar diri? Nah, jelaslah. Itu adalah ukuran, itu adalah kenyataan, bukan mitos, bukan andaian. Betul? Nah, faham begitu?
Terus, pada pandangan orang yang mencapai peringkat ini, nah, pandangan orang yang mencapai peringkat ini, nah, pandangan apa? Nah, apabila peringkat orang yang mencapai peringkat ini peringkat apa pula? Peringkat Allah menaikkan makamnya, gitu kan? Nah, peringkat ini peringkat orang yang Allah menaikkan pangkatnya, makamnya. Nah, pada pandangan orang yang mencapai peringkat ini, peringkat orang yang Allah naikkan makamnya, ya, semua makhluk ini adalah sama sahaja. Nah, dia memandang semua makhluk adalah sama. Apa maksud semua makhluk adalah sama? Nah, maksudnya mudah saja. Saling memerlukan antara satu sama lain. Faham tak? Itu di antara maksudnya. Nah, kau tidak perlu udara ke bangkil? Udara itu apa? Nah, udara itu makhluk Allah juga kan? Nah, jadi kau tidak perlu udara. Nah, berarti kau perlu kepada makhluk Allah juga kan? Nah, itu. Kau perlu kepada udara, kau perlu kepada air, kau perlu kepada makanan. Nah, semua itu makhluk Allah SWT, betul? Nah, kau perlu kepada tumbuh-tumbuhan, sayur-sayur itu tumbuh-tumbuhan kan? Kau perlu kepada haiwan. Daging ayam yang kau makan itu, kerbau, segala kambing, segala mana itu haiwan kan? Nah, itu makhluk Allah SWT kan? Nah, kau makan kan? Nah, itu makhluk bah yang kau makan itu. Nah, di situ gambaran kita memerlukan, paham tak? Nah, jelas? Nah, kita tidak boleh sendiri, bah. Aku mau hidup sendiri saja. Aku tidak mau semua makhluk. Nah, kau pun tidak boleh hidup, bah. Betul kan? Kenapa? Bumi yang kau pijak juga makhluk. Langit yang kau junjung juga makhluk. Betul kan? Nah, begitu, bah. Jelaskah? Nah, jadi makna makhluk itu jelas sudah. Saling memerlukan antara, ya, bukan makna spesifik, bukan makna khusus, ya. Antara makna bagi makhluk itu adalah saling memerlukan. Nah, kita belajar sudah kan? Berbilanglah, tidak berdiri sendiri berarti saling memerlukanlah. Kita belajar sudah semua itu. Perbandingan dengan sifat salbiah bagi Tuhan, bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah sifatnya qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyat. Di mana sifat ini tidak ada pada makhluk. Makhluk lawan daripada sifat salbiah itu, betul? Betul kan? Kau orang ingatkah? Betul ingatkah? Nah, nanti ingat ku suruh tulis di whiteboard ini. Ingat ya? Kau tulis, Pak. Kantui sudah. Nah, okey, Pak. Apa? Manggil kau angkat tangan, mau tanya apa? Oh, gatal. Okey, Pak. Jadi lawan daripada sifat bagi Allah SWT itu adalah makhluk, betul? Nah, Allah bersifat dengan qidam, kita bersifat dengan ada permulaan, ada kesudahan, gitu. Allah bersifat dengan baqa, kita bersifat dengan binasa, makhluk bersifat dengan binasa, gitu kan? Allah bersifat dengan mukhalafatul hawadis, bersalahan dengan segala yang baharu. Nah, kita sama saja, Pak. Yang namanya makhluk itu sama saja. Makan, kambing pun makan, kita pun makan. Betul kan? Nah, tadi dia orang lepas kambing kasih makan. Kambing buat apa? Dia menyanyi kah? Dia karaoke kah? Bangkil selalu kasih makan kambing. Nah, dia makan kah bangkil? Kau kasih makan, dia makan kah? Makan kan? Dia bukan nyanyi-nyanyi karaoke kan? Nah, itu menunjukkan sama saja. Betul? Faham tak? Nah, kambing pun perlu oksigen kan? Untuk bernafas dia pun perlu oksigen kan? Nah, jika tidak ada oksigen apa jadi? Kau ni merapu bangkil. Apa jadi kambing jika tidak ada oksigen? Mati apa dia? Sama saja bangkil. Kau pun jika tidak ada oksigen apa jadi? Mati bah. Faham tak? Nah, aku mau kasih kamu orang faham. Jadi itulah makhluk. Maka kita menterjemahkan sisi terjemah yang kita pakai di sini. Semua makhluk itu adalah sama sahaja. Nah, semua makhluk itu adalah sama dengan maksud saling memerlukan. Kan? Jangan ingat manusia tidak perlukan jin. Jangan. Ya. Paham tak? Nah, jangan ingat jin tidak perlukan manusia. Bahkan saling memerlukan. Paham tak? Nah, kalau mau belajar nanti ku ajar macam mana, bagaimana saling memerlukan antara satu sama lain. Nah, ada apa? Sifat-sifatnya.
keadaan-keadaannya. Tahukah? Nah, kalau mau belajar langsung dari Quran, baca saja. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba yahdi ila rusydi fa amanna bih wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Kita baca tafsiran. Jelas kah? Dan katanya, dan mempunyai hak yang sama. Nah, bukan saja pandangan orang di peringkat ini makhluk adalah sama, bahkan mempunyai hak yang sama. Apa maksud mempunyai hak yang sama? Nah, dalam memudahkan fahamnya adalah mereka makhluk hidup, kita pun makhluk hidup, betul kan? Nah, mereka mempunyai hak untuk hidup, kita pun mempunyai hak untuk hidup, betul? Mereka mempunyai hak untuk makan, kita mempunyai hak untuk makan. Cuma makan kita sesuai dengan kita, makan mereka sesuai dengan mereka, betul? Nah, semua tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Sebab itu kalau kau tanam durian, kau perlu kasih dia baja. Baja itu makanannya, faham tak? Baru kau boleh mengharapkan hasil yang baik. Ini baja pun kau tidak kasih, tiba-tiba berbunga, bunga sudah. Tapi kau harapkan buah yang baik, macam mana? Faham tak? Nah, begitu. Nah, kalau kau perlukan makan bangkil, tumbuh-tumbuhan pun perlukan makan. Haiwan pun perlukan makan. Atau apa saja yang kau pelihara, nah, perlukan kepada makan. Faham tak? Nah, kau tidak boleh kau pelihara, kemudian dia mati kering. Kau tanggung dosanya. Kau memainkan. Tahukah? Itu. Okey. Jadi, semua makhluk ini adalah sama sahaja dan mempunyai hak yang sama. Bahkan mempunyai hak yang sama. Nah, kita perlu memberikan hak. Ya. Dan termasuk dalam memberikan hak itu adalah meringankan beban yang lain. Nah, itu. Nanti datang kepadamu namanya jin mizi. Memohon minta pertolonganmu, meringankan beban dia. Nah, kau perlu tolong. Faham kan? Nah, sekarang kalau datang jin pada kau, kau lari saja. Kan? Nampak tak? Nah, apalagi yang datang kepadamu itu orang. Tahukah? Bang, saya lapar 2 hari saya tidak makan. Kau isap pit. Nah, kau kasih tahu dia begitu. Jangan dia isap pit kah, dia isap apakah dia punya pasal. Ambillah nasi kah, apakah yang ada, kasih dia makan. Kerana dia minta darimu adalah makanan. Faham kah? Nah, itu. Melainkan dia minta, bang, kasih saya RM2, RM10, saya mau beli ubat. Ubat apa? Aku mau beli sabu. Nah, itu patut kau tidak kasih. Baru boleh. Faham kah? Inilah pintu kemuliaan, kata musannif. Inilah pintu kemuliaan bagi si mukmin. Nah, rupa-rupanya ini merupakan pintu ataupun bahagian daripada kemuliaan seseorang mukmin. Nah, dalam arti kata yang lain, jika kita inginkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, nah ini patut menjadi sifat kita. Nah, itu maksudnya. Ya. Jika kita ingin mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka sifat ini sepatutnya menjadi sifat kita. Nah, itu maksud. Inilah pintu kemuliaan bagi si mukmin dan orang-orang yang saleh, dan orang-orang yang saleh katanya. Orang-orang yang saleh berarti orang-orang yang baik. Ya. Saleh di sini berarti baik. Nah, baik menurut ukuran Allah, bukan menurut akal kita. Nah, menurut akal kita tidak sembahyang pun baik. Tidak puasa pun baik, tidak mengikut syariat Allah pun baik. Kenapa? Karena dia selalu tolong orang. Nah, itu ukuran kita, kan? Nah, ukuran Allah Subhanahu wa taala itu berbeza. Dan inilah pintu yang sangat hampir katanya. Inilah sifat inilah merupakan pintu yang sangat hampir kepada ikhlas. Pintu yang sangat hampir kepada ikhlas, sedangkan ikhlas itu menjadi kunci kepada Allah menerima apapun yang kita lakukan. Allah menerima amalan kita, ya, Allah tidak akan menerima amalan yang tidak ikhlas kerananya. Nah, antara lain ini menjadi pintu kepada sifat ikhlas itu. Masya Allah, dalam arti kata yang mudah, sifat ini boleh membantu kita menjadi hamba yang ikhlas. Jelaskah? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita, memberi kita pengetahuan. Wallahu a'lamu bishawabihi, atau kama qala. وبعد قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال disebutkan Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Dan yakni sebaliknya kesenangan hari akhirat di sisi hukum Tuhanmu adalah khas bagi orang-orang yang bertakwa. Surah Az-Zukhruf ayat 35. Nah, kemarin kita baca sudah ayat ini. Ianya berkaitan dengan apa? Ianya berkaitan dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu bermula dengan satu sifat, ya. Bermula dengan satu sifat yang perlu dibina, dibentuk dan dibangunkan di dalam diri kita. Ya. Dalam arti kata yang lain, tidak mungkin kita mencapai takwa kepada Allah Subhanahu wa taala jika kita tidak membina, membentuk, ya, membentuk sifat khauf itu di dalam diri kita. Fahamkah? Nah, takwa itu tidak mungkin berlaku dengan kau cakap saja takwa. Kau dengar orang cakap takwa, tidak mungkin berlaku. Tidak mungkin tercapai. Melainkan kita berusaha membina. Tahukah? Macam mana mau bina? Nah, belajar sudah di sana ilmu, ya, dengan ilmu. Nah, dengan ilmu itulah kita bina sifat khauf di dalam diri kita. Nah, ini memerlukan kepada ilmu, ya. Memerlukan kepada pengetahuan. Setakat sembang-sembang kosong, sembang-sembang, nah tidak akan jadi. Bahkan apapun berhajat kepada ilmu, kan? Nabi SAW bersabda, "Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi." Siapa nak dunia pun kena ada ilmu. Nah, apalagi maukan kepada akhirat, nah perlu kepada ilmu. Nah, begitu. Jadi, kita bercakap tentang satu sifat yang menurut Syekh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, sifat inilah punca kepada sifat-sifat lain. Gitu kan? Nah, sifat ini namanya khauf, dan khauf inilah yang menjadi punca kepada datangnya sifat-sifat yang lain sebagai sifat mukmin. Datangnya taubat, kemarin kita graf sudah, ya. Datangnya taubat, datangnya syukur, datangnya sabar, datangnya redha, datangnya tawakal, datangnya roja, datangnya mahabbah dan sebagainya. Nah, semua sifat-sifat yang lain itu nantinya datang, nantinya wujud pada diri kita apabila adanya pada diri kita itu sifat khauf. Nah, begitu menurut Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi kemarin kita selesai sudah membaca, ya, merujuk kepada apa yang dikatakan oleh Al-Faqih Abul Laith, mudah-mudahan Allah merahmatinya, bahawa sifat khauf itu boleh dilihat pada diri kita sendiri melalui 7 pintu ataupun 7 tempat. Nah, kita boleh perhatikan diri kita ada atau tidak ada sifat khauf itu. Ya, jika tidak ada, bentuk dan bina dalam diri kita. Jika sudah ada, kembangkan dia. Faham tak? Sehingga datang selepas itu taubat, syukur dan sebagainya. Jika tidak ada, nah jangan mimpi, jangan kita fikir lagi taubat, syukur dan sebagainya. Belum kita tidak akan mencapainya, melainkan kita membina khauf itu dulu. Jelas? Nah, jadi katanya dilihat kepada 7 tempat yang kita bincang sudah semuanya. Pertama lidah, kedua kalbunya. Pertama lidah, kedua perasaan, rasa dan perasaannya. Ketiga pandangannya. Keempat perutnya. Kelima tangannya. Keenam kakinya. Ketujuh ketaatannya. Nah, semua itu kita boleh jadikan sebagai tempat lihat. Bagi melihat, bagi memerhatikan ada atau tidak ada di dalam diri kita sifat utama. Kita katakan sifat utama, ya. Bagi seorang mukmin, bagi rohaniah seorang mukmin, yang namanya khauf. Nah, jika ada, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, kita baca-bacakan dengan ilmu, kita bina, kita bentuk sebaiknya, nanti lahirlah sifat-sifat mukmin yang lain. Nah, jika tidak ada, itulah maksudnya. Kan? Nah, jika ada, nah kita kembangkan dia. Kan? Kita kembangkan dia sebaik mungkin dengan ilmu juga, supaya nanti sifat-sifat mukmin yang lain ada dalam rohaniah kita. Menjadikan rohaniah kita mukmin, jasmaniah kita mukmin. Masya Allah. Ya, kita takut rohaniah kita munafik, jasmaniah kita mukmin. Nah, ini munafik juga namanya. Atau kita takut rohaniah kita syirik, kafir, jasmaniah kita mukmin. Ini tidak terpakai langsung. Ya, kita perlu membimbangi hal-hal sebegini. Faham tak? Okey.
Jadi ayat Allah SWT yang kita bacakan tadi, surah Az-Zukhruf ayat 35, nah ayat ini pada menjelaskan tentang takwa itu saja. Dan sebaliknya, kesenangan hari akhirat di sisi hukum Tuhanmu adalah khas bagi orang-orang bertakwa. Maksudnya, orang-orang yang ada takut kepada Allah SWT, nanti di hari akhirat mereka akan mendapat tempat khas yang selamat, yang membahagiakan. Nah, itu maksudnya. Kemudian kita didatangkan dengan firman Allah SWT lagi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Nah, Allah sebutkan juga, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa adalah ditempatkan di dalam beberapa taman syurga dengan mutiara, dengan mata air terpancar padanya. Nah, ayat ini juga menunjukkan Allah Subhanahu wa taala akan memberi nikmat-nikmat tertentu khusus untuk orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Hijr ayat 45. Jadi pentingnya ada sifat khauf itu kan. Nah, jika tidak ada sifat khauf itu, mana mungkin datang sifat-sifat yang lain mewakili sifat takwa, itu kan? Okey. Kemudian didatangkan pula lagi firman Allah SWT, innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa ditempatkan dalam taman-taman syurga dan nikmat kesenangan dan menikmati kesenangan, yakni yang tidak ada taranya. Nah, ini juga ayat yang menunjukkan orang-orang yang bertakwa. Nah, di hari akhirat kalau Allah akan menempatkan di taman-taman syurga dan menikmati kesenangan, ya. Surah As-Sur ayat 17. Lagi firman Allah, innal muttaqina fi maqamin amin. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, yakni akan ditempatkan di tempat tinggal yang aman sentosa. Nah, lagi dalil surah Ad-Dukhan ayat 51 menyatakan orang-orang yang bertakwa nanti ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di syurga yang aman, tempat tinggal yang aman sentosa. Nah, begitu. Jadi katanya seakan-akan Allah berfirman, pada hari kiamat mereka diselamatkan dari api neraka. Kata musannif dalam komentarnya Imam Ghazali rahimahullah taala terhadap ayat-ayat yang didatangkan, seolah-olah Allah nak bagi tahu, Allah mau memberitahu kita pada hari kiamat, nah, orang-orang yang bertakwa itu diselamatkan daripada api neraka. Mereka selamat daripada api neraka. Mereka selamat daripada azab. Nah, jelas. Ini berarti orang yang mau selamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat mestilah mengisi diri mereka, air rohaniah mereka dengan takwa di dunia. Jelaskah? Nah, begitu, Pak. Macam mana mau takwa? Paham tak? Nah, kita ajar sudah. Menurut Imam Ghazali, takwa itu terbina, sama saja Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jilani, semua ulama kita ahli sunnah wal jamaah sama saja sepakat bahawa takwa itu terbina daripada 9 ataupun 10 sifat rohaniah mukminin. Jelas ya? Nah, itu jelas, berulang-ulang kali boleh sebut sudah. Ya, takwa itu terbina daripada 9 atau 10 sifat rohaniah mukmin. Nah, jika ada di dalam rohaniah kita 9 atau 10 sifat itu, berarti kita memiliki takwa. Nah, jika tidak ada, berarti kita tidak ada takwa. Nah, tidak layak kita termasuk dalam orang yang disebutkan oleh Allah SWT pada ayat-ayat yang kita bacakan tadi. Nah, begitu kan? Nah, kita pandang itu sisi, ya, itu sisi pandang. Nah, andaikan kita sekarang mau membina sifat takwa. Nah, Imam Ghazali menyatakan pertama-tama yang perlu ada pada kita adalah al-khauf. Sehingga daripada al-khauf itulah menumbuhkan taubat, menumbuhkan syukur, menumbuhkan sabar, menumbuhkan zuhud, menumbuhkan raja', menumbuhkan redha, menumbuhkan tawakal, menumbuhkan mahabbah, menumbuhkan qanna'ah. Jelaskah? Nah, begitu. Okey. Kemudian kata musannif, hendaklah seorang mukmin berada di antara khauf, di antara takut, yakni khauf. Itu nama sifat, ya. Hendaklah seorang mukmin, orang yang beriman. Hendaklah seorang yang beriman berada di antara takut, yakni khauf, dan berharap, yakni raja'. Nah, dia gabungkan dua sifat sudah sekarang. Mula dia nyatakan satu, nah sekarang dia nyatakan dua, khauf dan raja'.
Pendekatan, itu pendekatan dipanggil ya. Taubat, syukur, sabar, zuhud, khauf, roja', reda, tawakkal. Nah, Walid kerja tulis saja. Sampai ingat tu. 9, mahabbah. Nah, tambahan Imam Ghazali yang ke-10 adalah qanna'ah. Okey. Ya. Nah, sekarang pada awalnya Imam Ghazali cuma mengambil satu ini. Menyatakan bahawa inilah punca kepada datangnya sifat-sifat yang lain. Ya. Punca kepada datangnya sifat-sifat yang lain. Okey. Pada awalnya. Nah, sekarang kita melihat Imam Ghazali menggabungkan. Ya. Secara tidak langsung dia menggabungkan dua sifat. Katanya khauf dengan roja'. Ya. Khauf berarti takut. Nah, roja' berarti harap. Nah, dia menggabungkan antara takut dan harap. Nah, kalau takut saja, tidak berharap, nanti seperti kita takut hantu. Tahukah? Ha? Jelaskah? Nah, kau takut hantu kah, Sofia? Aku tanya ni. Nah, kalau kau pulang-pulang di situ, kau nampak hantu. Apa jadi dengan kau? Boleh jadi begitu kah? Boleh jadi begitu kah? Atau datang sini, datang. Aku pukul kau, datang. Ada? Boleh begitu kah? Kau Lina, kalau kau jumpa hantu, walaupun tai hantu pun tidak pernah ada apa. Tapi dalam kepala orang kita, hantu. Faz jumpa hantu. Kau pernah jumpa hantu, Faz? Pocong. Nah, siapa yang pernah jumpa hantu? Nah, tidak pernah jumpa kan? Ringkasnya tidak pernah jumpa. Takutkah hantu? Tidak. Siapa bilang tidak tadi? Aku ambil letak dengan kau nanti. Nah, sekejap lagi kita ambil letak pada Faz. Aku mau tengok dia takut atau tidak. Takutkah? Nah, jadi untuk membezakannya, kalaupun yang kita istilahkan itu hantu, jin, ular, harimau, babi, apapun ya, ini makhluk. Ini makhluk. Nah, tidak kira apa ini makhluk. Termasuk manusia. Ya, ini semuanya makhluk. Jadi untuk membezakan takut kepada makhluk dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu penting, ya. Takut kepada makhluk kau semata-mata takut. Nah, ini saja apa? Betul? Kan? Takut pada ular kau mengharapkan tidak berjumpa ular. Betul kan? Takut kepada hantu kau mengharapkan tidak berjumpa hantu. Faham? Nah, berbeza dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kau takut dan kau mengharapkan bertemu dengannya. Betulkah? Fahamkah? Nah, itu perbezaannya. Jadi apabila kau mengharapkan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, istilahnya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau juga mengharapkan Allah menerima dirimu, betul? Jelaskah? Nah, itu konsepnya. Kita bercakap tentang konsep. Kenapa? Karena kita mau membina diri kita dengan sifat itu. Jelaskah? Nah, jika tidak, kita tidak tahu membina. Jadi, Imam Ghazali kemudian menggabungkan, nah kita sampai sudah, menggabungkan apa? Menggabungkan sifat khauf dengan roja. Ya, roja artinya berharap. Bagi menunjukkan kepada kita perbezaan takut kepada makhluk dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak sama ya. Nah, takut kepada makhluk, kita mau lari saja. Takut kepada Allah, kita mau mendekati. Nah, itu berbeza. Jelas? Nah, jika tidak belajar, kita samakan saja, Pak. Mana mungkin sama? Okey. Jadi katanya, hendaklah seorang mukmin berada di antara takut, yakni khauf, dan harap, yakni roja'.
Berada ya, hendaklah seorang mukmin berada. Berada maksudnya keberadaannya seperti itu. Keberadaan. Keberadaan sisi lain sifat ya. Sifat adanya dengan itu. Sifat adanya dengan khauf dan raja. Bukan sifat matinya. Ya. Mati berarti tidak ada. Fahamkah? Nah, selama ia ada, maka dia perlu memakai sifat keberadaan. Ya, istilah kita sifat keberadaan. Maka sifat keberadaan kita dalam urusan dengan Allah Subhanahu wa taala perlu ada dua. Perlu ada pada dirimu, perlu keberadaan dalam dirimu khauf dan perlu ada pada dirimu raja. Perlu ada takut dan perlu ada harap. Nah, berarti kita akan belajar kedua-dua sifat itu sekali jalan. Faham tak? Nah, begitu. Okey. Ia selalu mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, di mana si mukmin, orang yang beriman selalu mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk harap di situ kan? Mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan tidak berputus asa. Bahkan rahmat Allah Subhanahu wa taala itu terkait dengan apa ya? Terkait dengan kendiri. Kemarin kau disebut kendiri. Nah, terkait dengan kendiri. Maksud kendiri itu adalah keupayaan diri. Ya, kendiri ai keupayaan diri. Nah, maksud keupayaan diri, sesiapa yang bergantung dengan rahmat Allah, keupayaan dirinya menjadi tinggi. Berbanding dengan sesiapa yang tidak bergantung dengan rahmat Allah SWT. Ha? Orang yang bergantung kepada rahmat Allah SWT berarti dia mengharapkan rahmat Allah. Nah, kendirinya menjadi tinggi. Faham tak? Keupayaan dirinya menjadi tinggi. Berbanding orang yang tidak mengharapkan rahmat Allah SWT. Kendirinya menjadi rendah. Keupayaan dirinya menjadi rendah. Nah, apabila keupayaan diri menjadi rendah, nah itulah dia akan bunuh diri. Boyfriend lari saja dia terjun jambatan. Ada apa? Student PhD daripada USM, University Sains Malaysia, terjun jambatan mau bunuh diri. Kerana dia putus cinta dengan boyfriendnya. Nah, sebaliknya aku tidak tahu lebih dari itu. Aku tahu dia boyfriendnya putus cinta dengan boyfriendnya, dia terjun jambatan. Student PhD berarti cerdik sudah orangnya kan? Faham tak? Nah, pun dia terjun jambatan. Kenapa? Kerana dia putus asa. Kenapa putus asa itu berlaku? Karena tidak ada kendiri. Ya. Ataupun lemah kendiri ataupun rendah kendiri. Keupayaan diri itu menjadi rendah. Kenapa keupayaan diri itu menjadi rendah? Kerana tidak berhubungan atau bergantungan atau berharap dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, itu secara psikologinya. Jadi semua orang aku ajar psikologi pun aku ajar sekali semuanya. Tahukah? Faham tak? Nah, kita jangan begitu, Pak. Kita diajar oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kendiri kita tinggi. Ya. Dengan meletakkan pergantungan, harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Maka sebab itulah menjadi naluri, ya, menjadi fitrah kepada setiap orang yang beriman bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Hanya faham atau tidak faham saja. Jelas kan? Nah. Di sini dijelaskan kepada kita, ia. Siapa ia? Si mukmin. Siapa si mukmin? Si mukmin itu siapa? Orang Johor, orang Melaka, orang Nesmilan, orang Neslan, bukan Negeri Sembilan lagi, Neslan. Oh, dulu Walid pun tidak tahu apa dia orang sembang ni Neslan. Walaupun Neslan itu Negeri Sembilan. Nah, orang mana? Siapa si mukmin itu? Orang Sabah? Bang Jul, nah kau selamatkan majlis ini. Siapa si mukmin itu, Bang Jul? Nah, si mukmin itu kita kan? Aduh, kau orang sana, orang situ, orang sini, kenapa? Si mukmin itu kita. Kita yang mau menjadi si mukmin itu. Betul kan? Meskipun kita punya kekurangan ilmu, pengetahuan, buruk sana, buruk sini, tetap kita mau menjadi si mukmin. Jangan pandang orang lain, pandang kita dulu. Begitu, Bang Jul. Faham kah? Mana larinya sudah? Itu.
Nah, ia ai si mukmin. Kita pada situ. Selalu mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita diajar begitu, itu doktrinnya. Kenapa disebut sebagai doktrin? Kerana khauf dan raja itu adalah sifat rohaniah bagi mukmin. Betul? Sifat spiritual bagi orang yang mukmin. Nah, itu sebab itu kita sebut doktrin. Nah, inilah termasuk di dalam tauhid irfani. Nah, ini. Nah, istilah itu ditanya oleh Pak Ji kita itu kemarin dulu. Nah, ini terkait langsung sudah. Tauhid irfani, ya. Kita berpegang dengan Allah Subhanahu wa taala melalui dua sifat, takut dan harap. Nah, itu. Dan tidak putus asa dan tidak berputus asa. Nah, di sana menjadikan si mukmin itu tidak akan berputus asa. Ya. Apabila dia tidak putus asa, berarti dia akan berjalan terus sambil menghubungkan dirinya dengan Allah SWT. Berbanding orang yang putus asa, terjun jambatan dia. Itu kan? Faham tak? Macam sifat. Nanti Bashir Ahmad lari pulang Bangladesh, tinggal anaknya 20 orang. Nah, dia fikir macam mana? Susah-susah hidup, ku terjun saja jambatan Tamparuli. Kan? Nah, contoh saja, bah. Kan? Nah, jadi dia putus asa kan? Bila dia berputus asa, dia akan bertindak luar daripada tabiat manusiawi. Faham tak? Nah, ada yang minum racun tikus lah, ada yang macam-macam aku mau cerita, aku pun tidak tahu. Kan? Semuanya berpunca dari putus asa. Putus asa berpunca daripada kendiri yang rendah. Kendiri yang rendah berpunca daripada tidak punya hubungan dengan Allah SWT. Spesifiknya tidak takut dan tidak mengharap kepada Allah SWT. Gitu. Okey? Sebagaimana Allah SWT berfirman. Nah, hal ini ada firman Allah dalam Quran. Apa? La taqnatu min rahmatillah. Wahai orang-orang yang beriman, ayatnya bermula begitu, bah. Ini dipendekkan saja. Ya, diambil dalam diambil yang pendek. Tapi ayat permulaannya panjang, ya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. La taqnatu min rahmatillah. Surah Az-Zumar ayat 53. Nah, Allah mengajar kita supaya jangan putus asa daripada rahmat. Jangan putus asa berarti jangan putus hubungan. Jangan putus hubungan berarti jangan putus takut dan harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita kaitkan dengan kendiri itu tadi, keupayaan diri. Faham tak? Nah. Jadi si mukmin selama mana ia mempunyai kendiri, ya, keupayaan diri dan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala melalui khauf dan raja, dia kuatlah. Mukmin itu menjadi mukmin yang kuat. Dia tidak mudah digoyahkan oleh apapun. Nah, mukmin yang hina, yang lemah, yang hina, nah dia akan berputus asa dengan Allah. Nah, disitulah berlaku syirik dan sebagainya. Okey. Kemudian kata musannif, hendaklah seorang mukmin menyembah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hendaklah seorang mukmin menyembah. Nah, perkataan menyembah kita pernah bincang sudah. Apa? Apa arti menyembah? Yang kemudian disebut sembahyang. Ya kan? Sembahyang itu apa maknanya? Walaupun istilah itu istilah Melayu, tapi mempunyai epistemologinya, mempunyai tempat keluarnya yang benar. Perkataan sebenarnya adalah solat kan? Solat kemudian diterjemahkan dengan sembahyang. Nah, sembah itu apa? Belajar sudah semua orang. Nah, masa 1 second, 2 second. 3 second ku kasih. Nah, sampai sembah pun tidak tahu makna apa. Jadi kamu orang sembah siapa? Mengarut betul kamu orang ni. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qala. Cukup bah. Break mengejut, berhenti. Nah, aku tidak mau dengar besok jawabnya. Aku berhenti sudah tu. Jadi cari. Nah, selama ini kamu orang menyembah Allah. Sembah itu apa? Kamu orang tidak tahu. Macam mana? Wallahu alam. Aku tidak mau dengar sudah. Besok aku mau dengar itu. Wallahu alam. Nah, ada pertanyaan kah? Jangan bertanya sembah itu apa. Itu aku ajar semua orang sudah. Cari jawabannya, besok aku mau dengar. Besok hari apa? Besok hari Jumat. Hah? Jumat ke esok?
Okey, ada pertanyaan kah? Nah, apa? Tidak dengar, tidak dengar. Keluarkan suara lelakimu. Okey. Okey. Boleh tidak dengar kau sebut dalam Futhul Ghaib saja dengar. Kemudian apa? Dalam Futhul Ghaib, okey? Kita belajar. Jangan menyakiti haiwan. Okey. Jangan menyakiti makhluk, okey. Kau pijak dia. Dia buat onar, lepas tu kau pijak dia, perut dia kasih keluar taiknya. Kau pukul dia. Jangan, bah. Itu adalah tabiat kucing. Kalau kau mau pukul, pukul untuk mengajar dia. Supaya jangan macam itu, jangan macam ini, jangan buat onar orang tengah mesyuarat. Contohnya begitu, bah. Kau pukul dia sampai patah pinggangnya, nah itu salah sudah. Jangan buat, bah, kucing. Kucing itu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang beriman dan beramal soleh pada dia. Nah, kau ajarnya kan, ada caranya kan? Ya, sekalipun dia bunuh ayam, bah, itu tabi'i haiwan, biasa saja, bah. Kan? Kucing itu adalah haiwan, kucing itu orang kah? Apakah kucingmu itu orang? Tidak kan? Dia siapa? Haiwan kan? Nah, tabiat haiwan itu biasa saja. Jadi kalau tidak sesuai dengan kita, tangkap, kurung dia, kasih makan, kasih pelajaran. Nah, kucing itu haiwan yang boleh diajar, paham tak? Singa lagi orang ajar, bah. Harimau lagi orang ajar. Apa ini kucing? Betul kan? Nah, jadi ajar. Jangan kau zalim, kejam dia. Nanti kau kerat hidungnya, kau gunting misainya. Nah, ada yang warna-warnakan kucing tu ada, aku lihat sudah. Kucing misainya color pink. Hidungnya color hijau. Masya Allah, siapa punya kerja itu? Jangan. Dah faham sudah? Lain, ada soalan lain? Kuat sikit, tak dengar. Beza. Kita sebut dah, asas dia kita sebut dah tadi. Takut kepada Allah dengan takut kepada makhluk. Asas dia kita dah bezakan dah tadi. Jadi takut kepada makhluk itu takut dan harapan kita tidak bertemu. Sedangkan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, harapan kita nak bertemu. Itu perbezaan. Itu konsep dasar perbezaan dia. Nah, kemudian nantinya kita akan belajar dalam perkembangan yang kita akan belajar adalah campur aduk takut tu. Makhluk pun kita takut, Allah pun kita takut. Nah, bagaimana kedudukan campur aduk takut? Itu kita akan belajar nanti. Macam mana. Banyak lagi yang akan terbit daripada persoalan itu. Semuanya kita akan belajar selepas ini. Itu insyaAllah. Wallahualam. Lain? Habis. Panggil. Kuat sikit, kau tanya saja mau suara kau jadi perempuan terus. Meminta pertolongan berkali-kali dalam satu masa yang sama. Makhluk itu apa, Bangkit? Kucing. Nah, kucing datang minta pertolongan kau berkali-kali dalam satu masa. Kau pandai, bah. Kucing itu makhluk tidak berakal. Bukan tidak ada otak, dia ada otak. Kucing pun ada otak kan? Nah, cuma dia tidak berakal. Maksud tidak berakal itu dia tidak boleh cerdik daripada kita. Nah, itu saja. Faham tak? Maksud kucing itu tidak berakal. Haiwan itu tidak berakal. Maksudnya dia tidak boleh berfikir seperti kita. Itu saja. Faham tak?
Walaupun pada hakikatnya dia boleh berfikir, tetapi setakat dia. Bukan seperti kita. Nah, kalau kucing pandai fikir lebih daripada kau, bangkil. Aku percaya bahawa besok pagi kau bangun, telur kau hilang sudah. Taukah? Faham tak? Nah, Allah kasih kucing itu tidak boleh berfikir seperti kita. Kita yang boleh berfikir lebih dan lebih dan lebih. Jadi kita fikir saja, bah. Nah, ini hari ku bagi kau lauk satu. Sudahlah, nanti petang kau makan lagi, misalnya. Kau cakap-cakap bah dengan kucing itu. Ha? Panggil saja. Kalau namanya Mira, Mira. Kalau namanya Ayu, Ayu. Ayu, nanti petang abang kasih lagi lauk ya. Begitu, bah. Kau tidak sembang dengan kucing. Ya kan? Nah, hakikatnya apapun haiwan boleh ditundukkan oleh manusia. Apapun haiwan. Ya. Faham tak? Tapi haiwan tidak boleh menundukkan manusia. Melainkan dia boleh bunuh saja manusia itu. Faham tak? Nah, orang boleh belah singa, orang boleh belah gajah, orang boleh belah ular, boleh belah segala apa haiwan. Dinosaur pun orang belah, betul kan? Nah, aku lihat dalam filem. Orang belah dinosaur. Apa? Jurassic Park. Nah, itu kan. Nah, orang boleh belah. Tapi pernahkah kau lihat haiwan belah manusia? Ada juga, apa? Aku lihat sudah filmnya. Tarzan ada lagi satu. Budak kecil, budak Murali. Bugali, apa? Mowgli. Itu kan? Dia dibelah oleh beruang, dia dibelah oleh harimau kumbang, dia dibelah oleh... Nah, yang jadi musuhnya adalah harimau belang itu saja. Mau makan dia kan? Mowgli. Nah, itu filem saja, Pak. Sejauh mana benar, wallahu a'lam. Faham, Akil? Nah, jangan kau marah-marah dia, Pak. Tadi aku kasih sudah, mau lagi aku terajang. Jangan, Pak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.